Salut à tous et bienvenue dans ce petit tuto After Effects qui vous permettra de faire un soleil un peu comme celui-ci. Alors tout d'abord, il faut savoir que ce tuto est une base de travail et tous les paramètres et les valeurs que moi j'ai pu rentrer sont des paramètres que moi j'ai voulu mettre par rapport au rendu que je voulais à la fin de ma vidéo. Donc il ne tient qu'à vous de pouvoir changer ces paramètres et ces valeurs pour essayer de vous approcher le plus possible de ce que vous avez envie d'avoir au final. Je vais vous donner des valeurs très précises, c'est à vous de les modifier selon vos goûts, selon vos envies, encore une fois par rapport à ce que vous voulez au final. Et c'est parti pour découvrir les mystères de l'univers. Alors tout d'abord, on va créer une composition, donc je clique à cet endroit, nouvelle composition, je fais OK, je peux lui donner un nom si je veux, pour l'instant là, moi, pas du tout, OK, je clique droit, New, Solid, là je lui donne un nom, donc Sun, soleil en anglais, ça fait style, et à cet endroit, si c'est pas déjà fait, je choisis la couleur noire, OK, et OK. À droite, dans Effects and Presets, je tape Noise, et je choisis Fractal Noise, que je déplace ici, sur mon calque. Alors encore une fois, je vous le dis, je vais vous donner des valeurs assez précises, parce que c'est des valeurs qui ont fonctionné pour moi par rapport à ce que je voulais faire au final, mais vous pouvez toujours modifier ces valeurs pour pouvoir obtenir ce que vous voulez, pour vous approcher le plus possible de ce que vous voulez donner au final dans votre vidéo. Mais voilà, pour le moment, essayez de suivre les valeurs que je vais vous donner, et après vous pourrez les modifier. Donc, dans Contraste, je vais mettre une valeur de 112. Dans Brightness, je vais donner une valeur négative de -20. Dans Complexity, je vais lui donner par exemple une valeur de 20. Donc moi je lui mets une grosse valeur parce que mon ordinateur est assez rapide. Forcément, plus vous augmentez la complexité de votre rendu, et plus l'ordinateur risque de ramer. Donc voilà, vous essayez de ne pas mettre une trop grosse valeur. Moi je mets 20 parce que bon voilà, tant qu'à faire, je me mets un gros truc pour être sûr que je vais avoir une bonne qualité. Ensuite, qu'est-ce que je vais faire? Je vais animer mon fractal noise. Donc ça va animer mon soleil. Je vais ici au début de ma timeline, je vais cliquer sur la petite montre dans évolution, comme ça m'active l'animation. Je vais ensuite à la fin de ma timeline, et à cet endroit je mets une valeur de 5. Donc comme vous pouvez le voir ici, j'avance mon curseur et ça anime mon fractal noise. Je retourne à droite dans Effects and Presets et je tape Curves, courbe. Je l'applique à mon calque soleil et je vais changer la couleur. Donc je vais donner la couleur de mon soleil. Je vais dans Red et j'augmente la couleur rouge. Je vais ensuite dans Blue et je diminue le bleu pour aller dans les tons orangés. L'étape suivante est de transformer notre petit calque ici en sphère, forcément, pour avoir un soleil. Donc je retourne dans Effects and Presets, je tape sphère et je vais ici dans CC sphère. Pareil, je l'applique et voilà, j'ai ma petite sphère. Je vais lui donner un radius de 559 et je vais aller dans les paramètres light. À cet endroit, je vais mettre 155 et dans light 8, je vais choisir 83. Voilà, bon, je peux vous le montrer quand je le modifie, ça permet de centrer plus ou moins la luminosité. Ensuite, je vais dans la partie shading et dans la partie ambiante, je vais mettre 43. La partie diffuse, je ne vais pas la bouger. Dans spécular, je vais mettre un petit 78. Et les autres parties, je ne vais pas y toucher. Éventuellement, je mets internal shadows pour avoir quelques ombres qui sont à l'intérieur. Bon, selon le modèle, on va les voir ou pas forcément les voir. Je vais maintenant rajouter une lueur diffuse à mon soleil, donc je vais à droite dans Effects and Presets et je tape Glow. Je choisis ici mon effet Glow que je dépose sur mon soleil
et je vais changer les paramètres. Donc dans Glow Threshold, je vais choisir 77. Dans mon Glow Radius, je vais prendre 168. Glow Intensity, je vais le mettre à 0,8. Dans la Color Loops, je vais mettre 4,4. À cet endroit, je vais choisir les couleurs. Alors je vais utiliser les couleurs les plus présentes dans le soleil, c'est le jaune et le rouge. Je vais maintenant centrer mon soleil pour le mettre à cet endroit à peu près. Je vais maintenant créer le contour de mon soleil qui correspond aux fluctuations et aux éruptions solaires. Je clique droit, New, Solid. Je vais l'appeler par exemple éruption. Je choisis ici la couleur noire, je fais OK. Je vais lui donner un effet fractal noise comme notre soleil. Je déplace notre calque sous le calque soleil. Je choisis ellipse donc. Là je clique sur Maj ou sur Shift. Je reste appuyé dessus et je déplace ma souris pour créer une ellipse. Je vais déplacer mon ellipse que je place à cet endroit. Hop, à peu près comme ça. Je clique à cet endroit pour ne plus voir le masque. Je vais dans la partie du masque et dans Mask Feather. Je reste appuyé dessus, vous voyez en bas ici, et ça permet d'avoir un contour progressif. Vous voyez. Voilà. Je vais changer les paramètres donc de mon fractal noise. Ici, dans contraste, je vais mettre 154. Dans brightness, je vais mettre moins 31. Dans la complexity, par exemple, je peux mettre 12. Et je vais animer mon fractal noise, comme j'ai fait avec le soleil. Donc on se met au début de la timeline, comme tout à l'heure. Je clique ici sur le petit chronomètre de évolution. Ça m'anime, enfin ça m'enclenche l'animation. Je vais au bout. Et je lui donne la même valeur que pour le soleil, 5. Voilà, comme vous pouvez voir, mon contour est animé. Je vais ajouter la courbe de couleur, mais au lieu d'aller dans Effects and Presets et de rechercher Curves et de changer les paramètres, on va reprendre tout simplement la même courbe qu'on avait ici pour notre soleil. Donc, je fais copier, je retourne sur mon calque éruption et je fais coller, paste. Et voilà, comme ça j'ai pas besoin de remodifier les couleurs. Je vais donner un look un petit peu différent à mes éruptions solaires. Je retourne dans Effects and Presets, je tape Vector et je choisis CC Vector Blur. Je le déplace sur mes éruptions solaires et je vais entrer les valeurs pour Amount de 14. Vous voyez, tout de suite, on voit un look beaucoup plus différent de ce qu'on avait au début. Je vais dans Ridge Smoothness, je le laisse à 1, c'est pas trop mal. Et dans Map Softness, je vais le mettre à 30, par exemple. Je vais un petit peu déplacer quand même le calque, qu'il soit un petit peu moins loin du soleil. Et voilà. Une fois que je suis satisfait des paramètres de mes éruptions, je vais dupliquer le calque éruption. Donc je fais CTRL D, ça me duplique le calque ici, comme vous pouvez voir. Et je vais aller dans la partie évolution option. Et je vais changer la valeur ici du random seed. Donc le random seed, en gros, c'est une création aléatoire des fluctuations que j'ai utilisées là, donc de mon fractal noise. Donc ça va donner une forme différente de la première qu'on a. Donc voilà, par exemple, je vais marquer 2.
je fais Entrée, et vous pouvez voir ici qu'il m'a créé une fluctuation un peu différente. Donc j'ai des éruptions qui ne sont pas copiées-collées sur l'autre. Je retourne ici sur Éruption, je refais CTRL D. En gros, je le duplique encore une fois. Je retourne dans Évolution Options, Random Seed, et je vais mettre par exemple 3. Ça me crée un troisième calque éruption différent. Je retourne sur Éruption, je refais CTRL D pour en créer un autre, mais cette fois, je vais le mettre au-dessus de mon calque Sun. Je clique à cet endroit, Toggle Switch, et dans Mode, je choisis Screen. Voilà, comme ça, il est superposé dessus et il n'est pas en train de le cacher. D'ailleurs, quand je l'enlève, vous voyez la différence, ça nous permet d'avoir aussi des éruptions solaires au premier plan. Selon le rendu que vous voulez avoir au final, vous pouvez toujours augmenter le nombre de calques éruptions. Hein. C'est vraiment comme vous le sentez encore une fois. Ensuite, nous allons créer notre petite planète Terre. Alors, vous pouvez toujours trouver sur internet divers maps de la planète Terre, ou vous pouvez mettre une autre planète comme vous voulez. Tout d'abord, j'aimerais vous dire que dans mon animation, comme vous avez peut-être pu le remarquer si vous vous y connaissez, les échelles, les distances et les tailles ne sont pas forcément respectées. Voilà, moi c'était juste pour pouvoir illustrer quelque chose d'un petit peu plus visuel dans la création de notre soleil. Donc vous n'êtes pas forcément obligé par exemple de faire la planète Terre comme je vais le faire. Mais voilà, si les échelles ne sont pas respectées, c'était uniquement pour pouvoir vous illustrer le soleil, pour ne pas avoir juste le soleil comme ça sur un fond vide. Je prends donc ma map Terre, je clique et je dépose ici. Comme vous pouvez le voir, moi ici j'ai des contours sur l'image qui sont noirs, donc je n'ai pas envie de les utiliser. Je vais aller dans l'outil ellipse, majuscule, je déplace la petite ellipse, je décoche, et dans Effects and Presets, je vais chercher l'effet sphère, comme tout à l'heure, pour notre soleil. Et voilà. Je vais dans les options, donc je mets mon radius à 69, je déplace la planète ici par exemple, donc je réaugmente, et je vais lui mettre un glow, donc une lueur diffuse, glow. Je les déplace sur mon calque, et je vais rentrer les paramètres suivants. Donc 42 pour mon glow threshold, 39 pour le glow radius, 4 pour l'intensité. Dans Color Loops, je vais mettre 4,5. Et à cet endroit, je vais choisir A et B Colors. Donc c'est les couleurs qu'on a ici. Donc à ce moment-là, je vais les modifier. Je vais prendre des couleurs qui correspondent à l'atmosphère terrestre, donc des couleurs bleues. Ok. Et ok. Voilà, c'est un petit peu plus réaliste. Je vais diminuer un petit peu l'intensité parce que là c'est un petit peu trop. Et voilà, j'ai ma planète Terre. Alors, vous pouvez faire ça à la fin ou vous pouvez le faire à ce moment-là. Il faut ajouter une rotation à notre Terre. Et bien entendu, il faut rajouter une rotation au Soleil. Je suis toujours sur le calque de ma planète Terre. Je vais dans la partie sphère et donc rotation. Et je vais faire une rotation suivant l'axe DY. Donc vous testez la rotation que vous voulez faire. Donc vous testez les divers axes X, Y, Z. Vous voyez celui qui vous intéresse. Donc moi, c'est l'axe DY. Je me mets au début de ma timeline. Je clique ici pour créer mon image clé de début. Je vais à la fin et je fais rotation dans ce sens par exemple. Et maintenant, j'ai ma Terre qui bouge. Je vais faire pareil avec mon calque Soleil. Donc je retourne sur Sun. Je vais dans Sphère, Rotation.
Je me mets bien au début de la timeline. Là, c'est la rotation suivant l'axe des Z. Je clique dessus, je vais à la fin de ma timeline et j'effectue petite rotation. Donc en fait, vous choisissez la rotation que vous voulez utiliser, que ce soit assez visuel et qu'il faut aussi que ce soit quand même assez réaliste. Donc voilà, je bouge et j'ai la rotation de mon soleil et de ma planète Terre. Je vous ai fait ça un petit peu au hasard là comme ça, c'est pour que vous compreniez le principe, mais c'est à vous encore une fois de choisir vos paramètres. Nous allons maintenant créer notre ciel étoilé. Alors vous avez plusieurs possibilités, hein. Soit vous trouvez une map sur internet avec un ciel étoilé, donc voilà, hein, pas grand chose à faire, ou soit vous créez le ciel étoilé sur After Effects. Donc il y a plusieurs possibilités et je vais vous en montrer une. Alors on fait clic droit, New, Solid, on va l'appeler par exemple Stars, étoile, et on choisit ici la couleur noire, encore une fois. On fait OK. Et dans Effects and Presets, on tape Noise, et cette fois on va prendre le Turbulent Noise. Je le déplace sur le calque. Dans les contrastes, on va mettre à peu près une valeur de 289. Dans le Brightness, on diminue le plus possible. Je vais dans Transform, Scale, et je vais diminuer l'échelle. Par exemple, je la mets à 1. Donc vous voyez, ça commence à donner quelque chose d'assez intéressant. Soit vous laissez beaucoup d'étoiles, soit vous diminuez le nombre d'étoiles. Pour ça, on va tout simplement augmenter ou diminuer le brightness. Donc en le diminuant, je perds certaines étoiles. Donc voilà, on a notre ciel étoilé. Maintenant, il va falloir le déplacer, forcément. Je vais le mettre en dessous du calque soleil. Et voilà, j'ai mes étoiles qui sont un petit peu partout. Je peux même le descendre encore plus en bas, parce que techniquement, il est censé se retrouver à l'arrière-plan. Donc l'arrière-plan est tout en bas. Bon, et bien j'espère que ce tuto vous aura plu et qu'il vous aura apporté les bases nécessaires pour apprendre à créer un soleil, donc avec After Effects, et aussi un ciel étoilé, une planète, donc voilà. Encore une fois, c'est à vous de jouer avec les paramètres et les valeurs pour obtenir un travail qui s'approchera le plus possible de ce que vous désirez et qui s'approche forcément le plus possible de la réalité. N'oubliez pas de vous abonner à ma chaîne YouTube pour pouvoir voir d'autres vidéos, d'autres tutoriaux, d'autres conseils, et je vous dis à bientôt.